Oke, boleh. Oke. Jadi sebelum kita bermula dengan berdoa dan menunggukan diberi Isa, saya akan berdurapi yang pelajaran kita pada malam ini, pada minggu ini, yaitu di Matius 20 ayat 1 hingga 16. Matius 20 ayat 1 hingga 16. Oke, dan sebelum itu kita bermula, kita berdoa dulu. Dan saya akan berdoa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih kami membawa ramai kawan-kawan kami untuk mengikuti Zoom ini untuk mempelajari firman-Mu. Terima kasih atas peluang ini Bapa. Turunlah Roh Kudus-Mu beserta dengan kami. Pimpinlah kami kepada semua kebenaran Bapa. Jangan membiar kejahatan menggunakan kesempatan ini untuk membawa kami kepada kesalahan. Bapa kami di surga, lindungilah kami sekarang, berkatilah lain internet kami khasnya Indonesia, dan semua ini kami minta dalam nama Tuhan Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Oke, seterusnya saya akan memberi masa ini kepada Jenisia. Shalom, friends. Oke, shalom untuk kita semua. Kejap. Saya share screen dulu. Ya, jap. Oke. Oke, sebelum itu Bible maksudnya semasa Jenisia lead nanti, semua orang perlu beri respon ya supaya sama-sama kita flow. Maksud saya kalau Jenisia cakap faham kan, jadi saya akan respon. Oke, kita bagi thumbs up dengan Netanel dulu lah. Thumbs up, reaction. Oke, jadi selamat datang dan selamat hari Ahad kepada kita semua. Selamat minggu baru. Dan seperti yang Netanel cakap tadi, kita punya topik berada di Matius 20 ayat 1 hingga 16. Oke. Jadi siapa sudah baca boleh bagi reaction, apa-apa reaction. Siapa yang belum? Tak apa. Oke, Remy sudah, Netanel sudah. Oke. Yang lain tak apa. Kita belajar sama-sama, dan kalau saya ada salah ke apa, dipersilakan untuk menegur saya. Kita sama-sama belajar. Oke, jadi mari kita sama-sama buka di Matius 1 ayat Matius 20 ayat 1 hingga 16. Sorry. Sebelum itu, saya bawa kita ke chapter yang sebelum dia, yaitu Matius 19 ayat 27. Jadi saya rasa dia ada berkaitan lah kenapa Yesus ingin menyatakan perumpamaan ini di Matius 20. Dan kita lihat di Matius 19 ayat 27. Oke, saya minta Netanel untuk baca untuk kita. Oke, Matius 19 ayat 27. Lalu Petrus menjawab dan berkata kepada Yesus, kami ini telah meninggalkan segala sesuatu dan mengikut Engkau. Jadi, apakah yang akan kami peroleh? Oke, jadi di sini dia bercerita tentang pada waktu itu ada Petrus, dia mau menjadi pengikut Yesus, dan kemudian dia bertanya kepada Yesus, kami ini telah meninggalkan segala sesuatu. Segala sesuatunya maksudnya dia telah meninggalkan segala benda yang Yesus suruh lah untuk dia mengikuti Yesus. Dan dia bertanya, apa yang kami akan peroleh? Jadi kita lihat di ayat 28, di mana Yesus berkata,
Aku berkata kepadamu sesungguhnya pada waktu penciptaan kembali apabila anak manusia bersemayam di takhta kemuliaannya, kamu yang telah mengikut aku akan duduk juga di atas 12 takhta untuk menghakimi ke-12 suku Israel. Dan kalau kamu tengok ayat 27 hingga 29, ini merupakan janji-janji Yesus yang dia berkata kepada Peter, apa yang akan dia peroleh sekiranya dia telah meninggalkan segala sesuatu kepada Yesus untuk mengikuti Yesus. Dan saya mendapati seperti yang Remy cakap dulu lah, macam mana kamu mau tahu satu Bible ni dia menekankan sesuatu perkara adalah berlaku repetition, iaitu ulangan di dalam chapter tersebut lah. Dan kita lihat di ayat 30. Jadi ini saya baca BM lah, tapi English version dia best lagi lah. Tapi dia cakap, tetapi banyak orang yang terdahulu akan menjadi yang terakhir dan yang terakhir akan menjadi yang terdahulu. Jenjeng, okay, jadi kita tahu apakah maksud di sini kan? Kita lihat di King James version, dia cakap, many that are first should be last, and the last should be first. Okay. Jadi ini akan menjadi kira memory verse yang penting yang macam jadi main point kepada message kita pada kali inilah. Okay, jadi kita pergi ke inti cerita kita iaitu Matius 20 ayat 1 hingga 16. Okay. Jadi di sini, okay, saya minta Listi untuk baca ayat yang pertama. 20 ayat 1. Yeah. For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire laborers for his vineyard. Okay. Jadi first kamu baca for the kingdom of heaven. Jadi ini Tuhan menceritakan perumpamaan di mana benda ni berlaku sama juga dengan di syurga. Adapun hal kerajaan syurga sama seperti seorang tuan rumah yang pagi-pagi benar keluar mencari pekerja-pekerja untuk kebun anggurnya. Jadi dari ayat pertama ni kita dapat tahu perumpamaan ni dia related dengan Tuhan, bagaimana Tuhan dia ingin mengeksplainkan apa perbezaan perumpamaan ini dengan perumpamaan yang akan terjadi di kerajaan syurga. Okey. Jadi ini dia menceritakan tentang ada bos ni lah. Saya rasa saya beri secara ringkas sahaja. Okay. Jadi bos ni dia pagi-pagi dia mau mencari pekerja dia. Okay. Kemudian di ayat kedua kita dapat tengok apabila dia bersepakat dengan pekerja dia, kalau kamu bekerja, memanglah pekerja tu akan expect gaji kan? Okay. Jadi kita lihat di ayat kedua, dia bersetuju untuk membayar mereka upah yang biasa dibayar untuk kerja sehari. Jadi di sini, tuan ni, dia membuat perjanjian dengan dia punya kuli yang dia akan bayar sekeping wang perak. Lepas tu, baru dia suruh mereka bekerja di ladang anggurnya. Okey. Jadi kita dapat lihat di ayat kedua, bahawa pekerja ni, dia bekerja disebabkan bos ni setuju untuk bayar mereka sekeping wang perak lah. Okay. Jadi ingat tak, ni berlaku sebab mereka ni sudah expect ada bayaran daripada bos dia. Okay. Kemudian kita lihat ke ayat ketiga. Pada pukul 9 pagi, pemilik ladang itu pergi lagi ke pasar dan melihat beberapa orang yang sedang menganggur. Lepas tu dia berkata kepada mereka, pergilah bekerja di ladang anggurku dan aku akan membayar kamu dengan upah yang berpatutan. Dan ayat kelima, mereka pun pergi pada pukul 12 tengah hari juga dan pukul 3 petang pemilik ladang itu melakukan hal yang sama. Jadi di sini kita dapat lihat bos ni dia pergi memanggil orang lain lagi untuk bekerja pada waktu petang. Pada waktu petang. Okay. Kemudian kita lihat di ayat ke-6.
Saya minta Remy baca ayat 6 dan 7. Ayat 6 dan 7. Okay. And about the 11th hour, he went out and found others standing idle and said to them, "Why have you been standing here idle all day?" Okay, ayat 7. They said to him, "Because no one hired us." He said to them, "You also go into the vineyard, and whatever is right, you will receive." Sampai ayat 7 kan? Betul. Ya, betul-betul. Oke, jadi di yang berlaku antara yang batch pertama pekerja tadi dan yang batch kedua yang dia mencari pekerja, tuan ni cari pekerja ni di pasar lah, kira di pasar lah, macam dekat area-area yang ada banyak orang menganggur tu, dia mencari orang untuk bekerja di sana. Dan di sini kita dapat lihat dia bertanya kepada mereka, kenapa kamu membuang masa tanpa apa terjadi guys? Tak apa. Tidak mengapa. Kita teruskan. Jadi kita dapat lihat, dapat dengar kak? Thumbs up. Ada masalah lain saya rasa. Thank you. Jadi kita dapat lihat di sini, dia berkata, jika demikian pergilah bekerja di ladang anggurku. Dan dia berkata kepada second batch tu lah. Dan second batch ni pun bekerja dari pukul 5, lepas tu masing-masing mendapat, ayat 8. Pada petang hari, pemilik ladang anggur itu berkata kepada ketua para pekerja, panggillah pekerja-pekerja itu dan bayarlah upah masing-masing, mulai dari pekerja yang datang terakhir sampai ke pekerja yang datang awal sekali. Jadi tiba masanya untuk bos ni bayar upah lah. Dan apa yang terjadi pada ketika ini, jadi kita lihat di ayat 9, pekerja yang mula bekerja dari pukul 5 petang, masing-masing mendapat upah yang dijanjikan oleh tuan tersebut tadi, iaitu sekeping wang perak. Dan kemudian, oleh itu pekerja yang diupah sejak pagi, kan tadi ada 2 batch tu, pekerja first batch dari pagi, mereka kerja, tolong. Kemudian kan kita dapat lihat bos tu panggil second batch lagi untuk bekerja, dan ni dari petang. Tetapi apa gaji yang mereka terima adalah sama, iaitu sekeping wang perak. Kemudian kita lihat lagi di ayat 11. Jadi yang kerja dari pagi ni mucau lah, macam tak puas hati. Aduh, saya percaya kita pun macam tu kan, kita manusia. Tipu tak? Siapa tak pernah mucau kalau ada kawan kamu yang kerja petang dapat terima gaji yang sama dengan kamu yang lebih berusaha pada ketika itu. Siapa tak puas hati? Macam inilah yang terjadi dengan first batch ni. Mereka macam, mereka tu dapat gaji sama dengan saya? Tak boleh lah. Macam tu lah. Kira mereka bersungut. Kemudian, apa yang mereka berkata pada ayat ke-13, bos tu dia menjawab, dengarlah kawan, aku tidak menipu kamu, bukankah kamu bersetuju bekerja dengan upah sekeping wang perak sehari? Dan bos tu pun cakap, kita dah buat perjanjian hari tu. Betul lah apa saya beri sekeping wang perak, apa lagi kamu tak puas hati? Kira kita bayangkan bos tu in real version dunia sekarang lah. Jadi bos tu pun cakap,
ambillah upah kamu dan baliklah. Memang saya ingin memberi sekeping wang perak yang sama dengan second batch yang bekerja pada petang hari itu. Dan ayat 15 kita dapat lihat, dia cakap, kenapa kamu cemburu kerana aku murah hati. Jadi di sini kita dapat lihatlah bos tu dia macam mempertikaikan, kenapa kamu mau jealous saya bagi duit yang sama dengan second batch tu. Okay, lepas tu ayat ke-16 kita lihat go through semua ayat dulu ya. Dan ayat 16 kita lihat, demikianlah orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu dan orang yang terdahulu akan menjadi yang terakhir. Dan kita dapat tengok ni repetition dengan Matthew 19 ayat 30 tadi dan Matthew 20 ayat 1 hingga 16 tadi. Okay, jadi apakah maksud ini? Okay, kita semua tertanya-tanyakan apa maksud parable ni. Jadi mari kita bongkarkan satu demi satu. Okay, kita pergi ke ayat yang pertama. Okay. Ni dari buku Christ Object Lesson di muka surat 396. Kalau kita mau lihat sama-sama pun boleh. Di chapter 28, iaitu The Reward of Grace. Okay, jadi di sini, apa yang Tuhan mention pada ayat 20 Matthew 20 ayat 1 hingga 16. Okay, ni dia mau menunjukkan kepada disciple dia tentang principle of the gospel. Dan di sini Tuhan mau menunjukkan, dia mau illustratekan bagaimana Tuhan dia deal dengan hamba dia dan bagaimana dia mahu dia punya servant lah, dia punya pengikut untuk bekerja untuk dia. Jadi tadi kita dapat lihatkan Peter dia tanya, apa yang kami dapat sekiranya kami tinggalkan segalanya kepada kamu. Dan parable ni Tuhan tunjukkan untuk dia menjelaskan kepada mereka Peter, bagaimana seharusnya kamu ingin menjadi pengikut saya dan apa yang kamu perlu buat untuk menjadi pengikut saya. Okay, kemudian kita pergi ke ayat kedua. Jadi kita tahu tadi ada agreement di mana sekeping wang perak kan yang dijanjikan kepada mereka. Dan kita dapat lihat kemudian bos dia memanggil batch yang kedua untuk bekerja dengan dia dan mereka mendapat gaji yang sama. Okay. Jadi di sini kita dapat tengok kontra dia di mana batch yang pekerja batch yang pertama, kita tengok yang highlight punya ya. First labor bersetuju untuk bekerja for a stipulated sum. Jadi macam upah yang tetap di mana mereka menerima specific amount yang mereka sudah janjikan. Macam ada perjanjian lah di antara bos tu dengan tu. Okay, yang sekeping wang perak tadi. Lepas tu kemudian yang later higher believe the master promise. Jadi whatsoever is right, that shall ye receive. Okay, jadi di sini kita dapat lihat dua kontras antara pekerja pertama dan pekerja kedua tadi kan. Yang pertama bersetuju untuk menerima amount yang spesifik, tetapi yang kedua mereka mempercayai bos dia. Kamu dapat tengok kan, mereka dapat tanya soalan, kita lihat balik di ayat yang ayat ke-8 tadi. Salah. Ayat keempat. Jadi kita dapat lihat mereka tak ada tanya kan, dia cakap apa kamu orang buat sini, kenapa kamu orang menganggur. Lepas tu mereka tanya sebab tak ada orang upah saya. Lepas tu bos tu cakap, pergilah kamu orang ke ladang anggur saya bekerja. Lepas tu kamu tengok respon mereka terus pergi kan. Ada mereka tanya, Bapa income kami nanti, Bapa gaji kami akan dapat. Tak ada kan? Ya, okay. Di situ kita dapat lihat mereka menunjukkan keyakinan mereka
dengan bos tu tanpa menanyakan soalan pun mengenai wang, mengenai mereka punya upah, dan mereka mempercayai akan justice dan equity. Lepas tu mereka, di ayat yang last tu kita perlu highlightkan, mereka di reward bukan disebabkan amount yang mereka sudah janjikan, tetapi disebabkan generosity ni macam mereka punya hati dalam mereka melakukan pekerjaan tersebut. Jadi kamu dapat lihat pekerja yang ikhlas dan pekerja yang kerja sebab inginkan sesuatu. Dan di sini juga kita dapat lihat bagaimana Tuhan dia menyatakan terdapat dua kelompok pada pengikut dia lah. Yang satu mungkin mereka memberitakan Injil ataupun mereka menyampaikan berita Tuhan disebabkan mereka mahukan sesuatu. Contohlah, ni contoh bukan tiada kaitan dengan hidup dan mati. Jadi contohlah, orang ni dia preaching sebab dia mahukan populariti. Macam Hope Channel lah, contoh Hope Channel. Jadi mereka mau pergi Hope Channel sebab mereka mau dikenali ramai. Lepas tu, lepas jumpa dekat pabrik, oh, dia ni yang preaching dan kita hari tu. Best macam tu lah populariti. Jadi yang kedua, pastor ni dia preaching sebab dia memang mempunyai satu hati untuk melayani Tuhan dan ingin menyelamatkan dia punya pengikut sendiri. Jadi beginilah generosity of his purpose. Sebenarnya kita pergi ke slide yang seterusnya. Saya membawa kita ke Yesaya 55 ayat 8. Apa yang berkata di sini? Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Dan kamu dapat lihat tadi kan yang part mereka bersungut sebab mereka tidak puas hati dengan gaji yang bos tu bagi. Dan inilah yang ingin ditekankan di sini, yaitu di mana setiap orang tidak berhak untuk bertanya soalan kepada Yesus. Macam mana nak cakap Macam kamu mengikuti dia, macam Peter tadi. Kamu mengikuti dia dan kamu bertanya kepada dia. Kamu yang bertanya kepada dia, apa yang kami akan dapat sekiranya kami mengikuti Yesus. Tetapi di sini dia menyatakan rancanganku bukanlah rancanganmu dan jalanmu bukanlah jalanku. Jadi apa yang Tuhan sudah tetapkan, kamu tidak dapat ubah apa-apa. Macam itu merupakan plan yang Tuhan sudah berikan kepada kamu. Kamu mau bersungut, bersungutlah. Tuhan tetap dengan plan dia, dia akan lakukan apa yang dia inginkan. Kamu tak ada hak untuk stopkan Yesus. Jadi macam tadi, adakah kamu ada hak untuk bersungut kepada bos kamu yang gaji kamu macam bersungutlah, tak puas hati. Bayangkan, kita bayangkan satu situasi. Kamu bersungut kepada Yesus sebab atas macam kamu tidak kita skip part tu. Tiba-tiba hilang idea jadi begitulah yang terjadi kepada apa yang Tuhan ingin katakan kepada kita. Sebab rancanganmu dalam plan dia, hanya Tuhan yang mempunyai hak dalam kehidupan kita dan kita hanya perlu mengikuti dia dan mempercayai janji yang dia akan berikan kepada kita. Kemudian saya ingin bawa kita ke Efesus 5 ayat 5. Saya rindu mendengar suara-suara kita, jadi saya menyuruh Karian untuk baca untuk kita.
Apa tadi? Efesus 5 ayat 5. Kamu nak saya baca dalam BM yang kamu tulis ke ataupun in English? Mana-mana. Okay, saya baca yang kamu dah tulis lah, okay. Efesus 5 ayat 5. Kamu tentu tahu bahwa orang yang melakukan perbuatan cabul atau yang tidak senonoh ataupun yang tamak, karena ketamakan seperti penyembahan berhala, tidak akan menikmati pemerintahan Kristus dan Allah. Okay, thank you. Okay. Jadi kita lihat kembali di Matius 20 ayat 11 hingga 12. Jadi apa yang kita baca tadi di Matius 11 ayat 20 ayat 11 hingga 12, di mana kita lihat yang mereka pekerja ni macam bersungut lah. Okay. Jadi apa yang berkata di sini? Okay, mereka bersungut sebab mereka kerja dengan hati yang duit kan, mau duit, mau jadi tamak lah. Okay, kira tamak macam tu. Jadi di sini kita dapat lihat Tuhan dia bercakap, orang yang melakukan perbuatan, kita spesifik ke tamak. Okay. Yang melakukan perbuatan tamak, kerana tamak itu dia bersamaan dengan penyembahan berhala, tidak akan menikmati pemerintahan Kristus dan Allah. Jadi ini clear menyatakan kepada kita, sekiranya kita melakukan pekerjaan Tuhan, disebabkan kita ni tamak dalam segala sesuatu lah, tidak kira duit maupun tamak populariti kah, tamak apa lagi, tamak dan sebagainya, dia bersamaan dengan penyembahan berhala. Kita tahu Tuhan tidak suka penyembahan berhala. Even dekat Ten Commandment pun dia sudah cakap dia tak mahu ada sesiapa pun menyembah orang lain selain dia sendiri. Dan itu bersamaan dengan sikap tamak kita. Disebabkan tamak, kita tidak akan menikmati pemerintahan Kristus dan Allah. Ataupun kita tidak akan menikmati bagaimana berkat yang Tuhan akan berikan macam pemerintahan Kristus dan Allah. Okay, seterusnya kita lihat di ayat yang ke-20, 13 hingga 15. Dan di sini kita dapat lihat mereka komplain tadi kan. Dan saya ingin membawa kita ke apa yang Paulus dia pernah berkata kepada kita tentang basic dalam basis of a man salvation. Jadi kita lihat di sini. Jadi di sini dia cakap sebab kerana kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Dan di sini kita dapat lihat, macam Angka Alex cakap dulu, kita diselamatkan disebabkan kasih karunia kita. Ya. Dan kita bukan diselamatkan sebab hasil usahamu ataupun hasil pekerjaan yang kita ada sekarang. Contohlah, kamu lama berkhidmat di gereja dan banyak perkara kamu lakukanlah. Sekiranya mindset kamu tamak dan kamu menganggap bahawa hasil usaha ataupun hasil pekerjaan kamu itu akan menyebabkan kamu diselamatkan pada second coming nanti, nah itu salah. Itu yang ingin ditekankan di ayat Efesus 2, 8 hingga 9. Di mana dia cakap, kamu hanya diselamatkan disebabkan kasih karunia kamu. Oleh itu, janganlah kamu selfishkan diri kamu. Kita semua adalah sama. Jadi tak kisahlah kamu belum mengenali Tuhan ataupun kamu lambat mengenali Tuhan, kamu sama seperti yang sudah lama, seperti orang yang sudah lama mengenali Tuhan. Macam itulah, macam satu pengharapan kepada kita bahawa Tuhan dia
judge kita based on kita punya apa yang kita telah lakukan di dunia ini. Dia lihat kita punya hati saja. Macam mana? Kita punya niat lah dalam kita melayani Tuhan. Okay. Seterusnya kita lihat di, wow panjang, tak apa. Kita lihat di yang kita mentionkan ini ya. Jadi di sini saya ingin tekankan apakah motif utama kita dalam kita melayani sebagai seorang umat Kristian. Dan di sini kita dapat lihat bahawa Tuhan mahu kita untuk rest di dalam Dia tanpa ada pun satu persoalan tanpa ada pun satu persoalan tentang kita akan bertanyakan tentang apa yang kita akan dapat kemudian hari. Seperti yang Peter cakap tadi kan, apa yang kami akan dapat sekiranya kami ikuti kamu. Dan di sini Tuhan tak mau kita macam tu. Tetapi apa yang motif sebenar kita adalah kita mahu Tuhan mahu kita untuk appreciate dia punya promise blessing. Dan bukan kerana dia inginkan kita untuk mempunyai satu keinginan disebabkan upah yang kita akan dapat kemudian hari. Jadi kalau kamu rasa pekerjaan kamu itu akan mempunyai upah kemudian hari dan kamu tahu kan macam kalau kamu ni dipenuhi dengan sikap tamak di dalam diri, kamu kerja pun fikir duit saja kan, tipulah kamu mau kerja sebab kamu ikhlas. Bukan sebab dia ikhlas menjalani pekerjaan yang dia lakukan. Dan di sini kita dapat lihat pada ayat terakhir tu, love to God and to our fellow men should be our motive. Jadi dalam kita bekerja untuk Tuhan, kita harus mempunyai macam mindset yang pertama kita mau mengasihi Yesus dan mengasihi sesama kita, sesama kaum kita, sesama kita manusia. Dan kita boleh lihat di Matius 22 ayat 35 hingga 40, di mana saya ulang Matius 22 ayat 35 hingga 40. Di sini kita dapat lihatlah Tuhan dia tekankan perintah yang terutama dalam kita bersama dengan dia. Jadi di ayat 37, Matius 22 ayat 37, Tuhan menjawab, perintah yang utama, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu dan segenap jiwamu dan seluruh akalmu. Dan yang kedua, 39, kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Jadi dalam kita bekerja untuk Tuhan, penting untuk mindset kita yang pertama, kita mau mengasihi Tuhan dahulu. Jadi kalau kamu kasih akan Tuhan, kamu akan berkorban segalanya untuk dia, dan percayalah, kamu takkan fikir pun pasal reward yang akan kamu dapat kemudian hari. Contohlah macam duit kah, ataupun populariti kah. Kamu bekerja sebab kamu betul-betul sayang akan Tuhan, dan sebab kamu mau kasihi sesama manusia kamu, dan kamu mau menyelamatkan mereka daripada mereka lost way mereka dalam mereka mengikuti Yesus. Dan ini merupakan prinsip utama yang kita perlu ada dalam kita menjalani pelayanan Tuhan. Okay, seterusnya. Saya bawa kita ke ayat 1 Korintus 2 hingga 9. Di sini Tuhan dia menjanjikan kepada kita lah. Ni kira satu perjanjian kepada kita yang dia berkata,
apa yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia, semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi kita. Jadi janji Tuhan, apabila kamu melayani Dia, disebabkan kamu mengasihi Dia, apa yang kamu tak pernah expect, semua akan terjadi. Jadi di sini kita dapat lihat Tuhan, Dia ada rancangan Dia sendiri untuk kita. Kita bersungut, tiada guna, sebab Tuhan, Dia provide lebih banyak berkat untuk kita, sekiranya kita memilih untuk mengasihi Dia dan tidak memikirkan apa reward kita sekiranya kita mengikuti Dia. Okay, seterusnya kita lihat lagi di ayat Christ Object Lesson. Okay, di sini macam satu perjanjian kepada kita. Okay. Walaupun sependek manapun servis kita ataupun sehumble pun pekerjaan kita, sekiranya kita mengikuti Tuhan, kita tidak akan dikecewakan kerana pemberian tersebut. Dan kamu tahu, kalau kamu mengikuti Yesus kan berkat yang kamu dapat tu luar biasa daripada berkat yang kamu dapat ke dunia ni. Macam satu perjanjian kepada kita lah apa yang Ellen G. White ingin katakan kepada kita. Dan di sini dia cakap the greatest and wisest cannot earn, the weakest and most humble may receive. Dan ini apa yang ayat yang repetition tadi tu di Matius 20 ayat 19 dan Matius 19 ayat 30. Di mana dia bercakap, orang yang terakhir akan menjadi yang terdahulu dan orang yang terdahulu akan menjadi yang terakhir. Jadi kita tak tahu apakah kita ni, adakah kita jangan kamu secure dengan kedudukan kamu sekarang. Kita tak tahu, mungkin orang yang lambat mengenali Yesus, dia akan masuk ke syurga. Dan kita yang telah lama mengenali dia, tidak masuk. Jadi ini yang apa Ellen G. White ingin katakan. Kita tidak dapat expect apa yang kita akan earn pada kemudian hari. Dan di sini dia cakap, heaven golden gate open not to the self-exalted. It is not lifted up to the proud in spirit. Jadi dia bukan syurga, dia bukan untuk seseorang yang suka memegahkan diri dia dan sangat megah dengan apa yang dia adalah. Tetapi dia akan berikan pintu syurga itu akan terbuka kepada sesiapa yang mahu mengenali dia. Okay. Okay. Jadi saya baru merchant habis. Okay, tepat. Jadi inilah konten yang kita dapat pada hari ini. Okay, di mana kita perlu sentiasa mempunyai satu perasaan eager dalam kita melayani Yesus lah. Dan kita tak tahu buat kata repetition tu tadi, saya baca English lah. The last shall be first and the first The last shall be first and the first last for many be called but few chosen. Jadi kita tak tahu kita ni apalah. Jadi jangan kita secure dengan keadaan kita, marilah kita encouragement kepada kita lah untuk bersemangat dalam melayani Yesus sebab kita kasihi Yesus dan jadi seperti second batch tadi. Mereka bekerja sebab mereka ikhlas dan apa yang mereka reward sama dengan yang pertama batch tadi. Okay, itu saja dari saya. Ada pertambahan boleh tambah, ada soalan boleh tanya, kita sama-sama belajar. Okay, thank you Janice ya, pelajaran sangat baik. Okay, dan puji Tuhan akhir sharing kamu ada satu yang bermanfaat. Okay, satu yang okay, jadi sekarang kita telah belajar banyak sesuatu
banyak yang kita dapat belajar di mana orang yang tamat tidak akan masuk syurga. Okey, dan sebelum yang lain memberi pendapat, ada sesiapa yang ada soalan yang tidak faham juga? Ada? Kalau ada yang sudah faham semua, kasih thumbs up, okey? Biar Jenisha tengok respon kita. Okey. Yang faham tolong thumbs up, okey? Okey. Saya melihat kami sudah percaya, okey? Jadi sekarang yang ada pertambahan ataupun ada yang tersentuh ke, kasih share saja, okey? Yang ada pendapat dan saya panggil dulu Wen, kamu sana ke Wen. Remy, Rembrandt, Rachel ada? Saya tambah satu saja. Ini komentari dari Matthew Henry. Simple statement saja. Okay. There is great proneness in us to think that we have too little and others too much of the tokens of God's favor, and that we do too much and others too little in the work of God. But if God gives grace to others, it is kindness to them. Dengan kata lain, kita tend untuk pikir, oh orang tuh diberkati Tuhan. Macam sentiasa ada testimoni dari dia. Sedangkan dia baru saja melayani Tuhan 1 tahun ini. Sedangkan kita sudah lama ke gereja ini. Itu maksudnya lah. So maksudnya itu adalah teguran. Dan yang kedua, kita tend untuk berpikir, balik-balik saya. Macam banyak untuk kerja saya buat. Kenapa dia buat kerja sedikit saja? Nah, itu pun perlu dijawabkan. Itu pun teguran untuk kita. Dan satu lagi, kalau kita turn the table kan, kalau kita jadi orang yang last tuh, apa perasaan kita? Maksudnya tiba-tiba orang tuh cakap, kita tak deserve benda tuh. So you see, kita manusia tend untuk pikir, oh orang tuh tak layak dapat benda tuh. Tapi sebenarnya di mata Tuhan semua orang layak. Dan kita tak boleh soalkan benda tuh. Sebab dari awal lagi memang kalau kita summary salah satu main point dekat Bible lah, cara Tuhan tidak sama dengan cara dunia. Macam kalau kamu kerja OT kena bayarkan. Yang orang yang tak OT buat apa bayar? Tapi bagi Tuhan kamu OT sejam kah, kamu OT 2 jam kah, bayaran kamu sama saja. OT is OT. Okay, itu sajalah statement dan komentari yang saya tangkap. Itu saja, thank you. Dan penjelasan Jenisha tadi jelas tak? Okay, thank you Richard. Thank you. Okay, juga Jenisha. Jadi, okay, sekarang Remy, Rembrandt, Listi ada? Ada pertambahan? Halo. Saya tambah sikit saja. Teruskan. Okey, ini macam menegur kita lah. Okey, dua-dua perangai ini saya tahu kita pun ada. Kadang-kadang kita merasa dua benda ini. So, bila mendengar parable ini sebagai orang yang percaya kepada Yesus, janganlah kita terasa hati bolehlah, tapi janganlah sampai itu membuatkan kita jauh daripada Yesus. Apabila kita sedar yang kita menjadi batch pertama, dia jadi saya kata tu, kita haruslah cepat-cepat kembali kepada Tuhan lah. Sebab mesej utama Yesus adalah untuk menyelamatkan orang yang sesat. Dan juga dia punya first gospel bila dia sudah baptize tu dia kata repent. So apabila kita sedar kesalahan kita ini, iaitu sikap tamak tu, kita haruslah cepat-cepat datang kepada dia dan bertaubatlah.
So, itu saya punya pertambahan. Amen. Amen. So, thank you. Okay. Thank you. Asti. Terusnya, KRN ada Isaiah kasih. Oke kah? Oke. Oke, saya rasa semua clear kan? Remy tambah ada? Rembrandt ada? Oke, Hello. Boleh dengar ke? Jelas ke? mari dengar. So, thank you kepada Junisia untuk pelajaran, and thank you juga kepada yang telah menambah. So, lesson ni lesson yang begitu menarik lah. Dan mungkin apa yang saya ingin katakan bahwa di dalam pelajaran hari ini kita melihat Tuhan lah, begitu pewatakan Tuhan. Ya. Ada, boleh katakan ada 3 pewatakan Tuhan. Pertama, Tuhan tu Tuhan yang memberikan penghiburan. Ya, bagaimana penghiburan itu adalah upah itu semua sama. Ya, nanti kata lain, bagi setiap kita yang hari ini upahnya adalah kerajaan syurga. Tidak kisah sama ada kita seperti Jeremiah, belum lahir lagi Tuhan katakan saya telah memanggilmu nabi. Adakah kita, mungkin ada di kalangan kita seperti Paulus, ya, di tengah pertengahan kehidupan kita Tuhan memanggil kita. Ataupun adakah kita seperti pencuri yang di kayu salib, saat-saat kematian tu Tuhan memanggil kita. Dan sungguh luar biasa, waktu Tuhan berbeza bagi setiap kita, tetapi upahnya sama. So, itu satu penghiburan daripada Tuhan. Dan kita melihat kasih Tuhan. Ya, bagaimana Dia keluar mencari orang yang tidak bekerja, orang yang memerlukan kerja. So, Tuhan begitu mengasihi setiap kita, sehingga walaupun dia sudah mendapat pekerja, tetapi dia masih pergi ke kota untuk tengok kalau ada orang yang memerlukan kerja. Saat-saat akhir pun, ya, pukul 5 petang, dia masih ke kota. Ya, dan dia terserempak dengan orang yang tidak bekerja pun dia jemput mereka ke ladang dia. Ya, Tuhan begitu baik karena dia ingin setiap kita mendapat upah yang luar biasa. Dan ya, kebaikan Tuhan itu datang bukan kerana upah dia, tetapi kerana kasih karunia dia. Ya, yang hanya dia saja boleh berikan bagi setiap kita. Ya, setiap kita yang selamat, ya, pada saat ini bukan kerana perbuatan kita, tetapi kerana kasih dia. Sekiranya kita ya inginkan ganjaran yang setimpal, rasanya satu-satunya ganjaran yang setimpal untuk kita adalah maut. Ya, karena itulah upah dosa. Ya, sungguh luar biasa bagaimana Tuhan tidak memberikan apa yang setimpal untuk kita, tetapi dia memberikan apa yang dia ingin berikan bagi setiap kita. Ya, so dalam cerita ini sungguh menyentuh hati lah Tuhan itu. Bagaimana Tuhan yang kita sembah itulah Tuhan yang begitu baik dan luar biasa. Itu saja Nathan ya dari saya. Amen, amen. Thank you, Remy. Mengajarkan sikap Tuhan. Okay. Dan seterusnya yang lain ada lagi tambahan. Rembrandt kah? Ren ada? Apa yang saya nampak dari sini kan orang yang batch pertama tadi itu, mereka kalau lihatkan dikatakan ayat kedua tu, setelah ia sepakat dengan pekerja-pekerja itu mengenai upah, bermaksud mereka sudah negotiate tentang apa mereka akan dapat kalau mereka buat benda ni. Kalau itu menguntungkan mereka, saya rasa mereka tidak nak buat benda ni. Jadi di situlah macam yang Jenisa katakan tadilah, mereka tujuan mereka bekerja di ladang anggur tu sebab upah. Lepas tu kan yang batch yang terakhir tu kita lihat lagi yang di mana
tuan itu dia keluar sekali lagi kan, lepas tu dia tengok orang menganggur tu, terus dia tengok nama pengawal dari itu, terus mereka tu kata, kami tunggu kerja, tak ada orang mau bagi kami, dia kata. Oh, kin kita ngagai kebun anggur koleh gawat dia. Terus mereka pun saya dapat bila saya meletakkan keadaan saya di tempat mereka ni kan, satu hari saya tunggu kerja, tak ada orang panggil. Setelah saya kena offer tawaran untuk bekerja. Saya sangat bersuka cita dan tanpa negotiate pun gaji apa semua, saya terus pergi. Lepas tu bila sampai sana tengok, oh mereka ni mesti dari pagi sudah bekerja. Jadi kita tidak mengharaplah untuk, mungkin kita tidak mengharap pun yang kita akan dapat gaji. Mungkin kita tidak mengharap pun yang gaji kita dibayar ketika itu juga. Tetapi lalas kita yang awal kena panggil. Orang batch yang terakhir itu tadi yang awal kena panggil kan. Jadi kesukaan yang batch terakhir itu rasai 2 kali. Pertama bila mereka kena offer, lepas tu yang kedua bila mereka kena bayar lah. So seolah-olahnya di sini tuan itu tanya mereka, kamu mau melayani kah? Dia kata. Oh mau, memang itu yang saya tunggu-tunggu macam tu. Terus mereka pun ikut. Jadi orang yang sudah lama melayani ini, mereka saya boleh katakan kalau dalam konsep sekarang kita panggil sebagai sombong rohani lah, sebab ini banyak berlaku. Sombong rohani ini banyak berlaku, dan bila mereka memandang rendah, bila mereka menganggap pekerjaan mereka lebih daripada orang, tetapi upah dia semua sama kan, semua akan dapat result yang sama. So ini sajalah saya punya tambahan, Bu Boy. Okay, thank you atas tambahan semua. Okay, kita sangat diberkati dengan lesson malam ini. Dan saya dengar beberapa kamu orang kan, ada satu benda yang saya belajar. Saya kongsikan lah. Jadi apa yang saya belajar, bila kita tengok Peter tanya, jadi apakah yang akan kami peroleh? Jadi seolah-olah dia bekerja untuk mendapat sesuatu. Jadi kita telah belajar tadi, orang yang menginginkan apa yang balik kepada dia kalau kita bekerja untuk dia, ialah orang yang tamatlah. Okay. Masa saya bersekolah kan, belajar sains sukan lah. Ada saya nikah. Oh tidak, sebab kami ada belajar sains sukan. Jadi sains sukan ni ada motivasi intrinsik dengan ekstrinsik. Jadi motivasi intrinsik ni ialah motivasi dalaman, iaitu sebab dia passion, sebab tu dia ikut pertandingan tu, sebab dia passion, sebab dia suka hobi itu. Jadi motivasi ekstrinsik ni dia bermotivasi untuk mengikuti pertandingan tu, tapi sebab ganjaran dia besar, sebab tu dia ikut, sebab dia hadiah dia lumayan. Orang yang motivasi intrinsik ni, walaupun hadiah dia tidak lumayan, dia masih ikut sebab dia minat. Jadi Tuhan mengajar kita selepas itu, iaitu di parable. Jadi parable itu mengajarkan kita Yesus bukan bekerja untuk Yesus itu harus ikhlas. Yesus menginginkan orang yang diligent, orang yang hardworking dalam bekerja dia, sebab kita macam saya katakan motivasi intrinsik dengan motivasi ekstrinsik ni berada dalam diri kita dua pula. Jadi macam mana kita mau bekerja dengan sebelum tu ya, orang yang bekerja untuk menginginkan sesuatu yang balik, ataupun orang yang berusaha kepada sesuatu benda ni untuk menginginkan banyak yang balik daripada orang yang bekerja sebab dia suka. Orang yang bekerja menginginkan harta yang balik tu kan, dia mudah putus asa. Sebab tu Yesus tidak mau orang yang tamak, tidak mau orang yang mudah putus asa dalam pelayanan dia. Okay? Ini apa yang
poin saya dapat ke orang yang bekerja keras ni sebab dia passion, okay? Sebab dia suka, sebab Tuhan mengatakan mengajar untuk kita diberi hadiah bukan kerana pekerjaan kita tapi pemberian kasih karunia, kan? Macam Tunisia cakap. Jadi kalau Tuhan bagi saya kasih karunia, macam mana saya boleh bekerja dengan passion, bekerja dengan hardworking untuk sebab kasih karunia Tuhan, apa yang Tuhan buat dekat kayu salib tu. Jadi ini mengajar kita satu perkara lagi. Macam mana kita mau cinta pada Tuhan? Jadi kata lain, macam mana sebelum kita mau bekerja dengan passion sebab Tuhan cinta saya. Jadi macam mana kita mau cinta? Sebab Tuhan cakap, kalau kamu cinta saya, kamu mentaati hukum saya. Jadi macam mana kita mau mentaati dan mencinta Tuhan itu? Jadi Tuhan mengajari kita. Pernahkah kita melihat stranger? Kalau kita limpas stranger, kita akan kata, kamu akan kawin saya. Jadi tidak, sebab apa tidak? Kita tidak mengenal dia. Jadi untuk cinta Yesus, kita harus ada berjalan lebih dekat selalu dengan Yesus. Baru kita fahami kasih sayang Tuhan itu, okay? Dan baru kita bekerja untuk Tuhan dengan penuh kasih sayang. Dan baru kita bekerja dan tidak berputus asa, okay? Jadi itu yang saya dapat, okay? Jadi janganlah kita bekerja sebab mau dipandang ramai kah? Mau itu kah? Jadi semua itu tamak, semua itu syaitan punya selesa. Okay? Jadi thank you atas pendapat semua orang. Thank you atas Jenis ya yang bagi pelajaran malam ini. So seterusnya kita akan berdoa tutup dan saya percaya kita diberkati dengan lesson malam ini ya. Dan seterusnya kita berdoa tutup untuk lesson malam ini. Dan saya minta Jenis ya untuk berdoa. Oke. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang berada di kerajaan syurga, Tuhan yang sangat mengasihi kami, Tuhan yang tidak pernah gagal dalam menunjukkan kesetiaan Engkau kepada kami manusia ini, Tuhan. Kami sangat diberkati dengan pelajaran yang kami dapat pada hari ini, Tuhan. Dan Tuhan, kami berharap agar apa yang kami pelajari pada minggu ini akan menyemarakkan lagi semangat kami dalam mengikuti Engkau, lebih bersemangat lagi dalam mengasihi Engkau di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Dan Tuhan, walaupun reward yang kami akan dapat pada dunia akhirat nanti adalah sama, dan ini kami berharap agar kami yang telah lama mengenali Engkau untuk mengenal pasti apa kesalahan kami dan cepat-cepat repent untuk apa yang Engkau inginkan di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Dan kami tahu tiada yang terlambat untuk kami dan Engkau akan sentiasa menunggu kami di pintu syurga dan sentiasa bersedia untuk mendapatkan tangan Engkau untuk menerima kami di dalam pelayanan-Mu dan di kedatangan-Mu yang kedua kali nanti, ya Tuhan. Dan Tuhan, kami berdoa agar setiap kami yang berada di dalam ruangan Zoom ini akan diberkati dengan kesaksian yang telah mereka sampaikan tadi, dan kami berharap agar kami semua juga mampu lebih mempunyai satu motif di dalam mengikuti Engkau, di mana kami meletakkan Engkau yang pertama dan kami menunjukkan kasih karunia kami kepada Engkau dan juga kepada orang lain di sekeliling kami, ya Tuhan. Dan Tuhan, bersertalah kami pada malam ini, kami mendapat tidur yang nyenyak, kami juga dapat bangun dengan bersemangat pada esok pagi untuk memulakan aktiviti harian kami, ya Tuhan. Dan Tuhan, ampunilah segala dosa yang telah kami lakukan, maupun sengaja ataupun tidak. Namun kami tahu pengampunan hanya kami dapat peroleh daripada Engkau, ya Tuhan. Dan dengan ini, kami serahkan doa ini di dalam nama Yesus Kristus yang jadi juru selamat kami. Amin. Oke, boleh padamu. Bye. Bye-bye. Bye-bye.